Diphu ahithi along inut Pankaj Jain pu peri kejor abepari. Alangli kedamtang March tarik 2 Medical Department along Additional Joint Director Office along dam pen tala chepon pen ingthap damchek. Laso alam nelitum solangdo paper alongsi ingthum longlo. Si ko-an ahok ma pu nelitum adung an pelelo, humri damlo Additional Joint Director Office an. Hadak pelerok pen hadak kam keklem abangphu bangphi atum chingki tha men nangthan dunlo, ahoklo. Pankaj Jain amonit chevan pen dak office along nangthap cheklo pusi hadak pen tame kardang alam than dunlo. Lapen la-anchot ta kalilang, laso Pankaj Jain si non abangke Medical Department ke ahemphu lo pu ta nangthan dun. Athema ahemphu ma, ahemphu lo pu kipu dam athema abangke lapu henlo, Pankaj Jain si sakuri kipi ajakong, sakuri kipi ajakong. Pankaj Jain si sakuri ke transfer ajakong kado. Pankaj Jain alongsi sakuri promotion ajakong along, alongsi do pusi itum arjulong. Lapen ke recently inut Sunny Singh pu dak Karbi Anglong amonit kali, alangli thangta fourth grade sakuri ke chodetlo, idetlo pu ta lata arjulong. Labangso alam ahok kachini aphan pura angkung itum Joint Director Office tame damlo, hadak dam pen hadak tame lasi mathaksi alamthe abang nanglonglo. Seta chokomar atum abang kaphere non abangke, alangtum pen nangthan lapu helo, nelitum jongsi lamthe isi bak ningjelo pu tangte nelitum aphan nang transfer pu, nelitum action nang-en. Laso pen apot nelitum kamatha sungkring don atum pusi nangthanlo. Lasi nelitum chingki than-ek pen langdamlo, Pankaj Jain abangke inut dadagiri a-type si alangli kam klem. Tangte Pankaj Jain komatlo? Pankaj Jain lake ningkan 15 aphrang ke labangso dukan asap along dak peri kejor atum abangphu alangli. Labangso amonit si non ke Karbi Anglong Medical Department ahemphu kechikrong pu komatlo shak. Medical Department lake Pankaj Jain alangli jongjong akhei adat ma? Medical Department a-EM do, CEM akehai do. Dak sitame non itum kachingdam athe, alamthe abang lapu henlo. Labangso Medical Department Pankaj Jain abang ka-surrender det abangsi an kaprek kali. CEM Tuliram Ronghang akehai, lapen ke EM Surjya Rongphar akehai pusi nelitum birta long. Alanglitum jongsi alangliphan authorize pipe pusonte, labangso amonit lapuson chiplang ahi. Lapen ke Karbi Anglong arat ta chini nangji, la Medical Department ke lake mane jongjong arleng kethe a-department kali lake, rat a-department lake. Pankaj Jain ke helopik alam lake. Lasi nelitum abang lapuson asai langno keklem along abangke chechak ding keheno pu pen ajoksi nelitum nangbarlo. Nelitum Joint Secretary aphan memorandum alo submit damlo. Tarik 9 arni a-memorandum ta lahelo. Pankaj Jain aputhak lahelo memorandum ta. Munang tuhan nangpi. Labangso memorandum along nelitum ketokdun lahelo. Nelitum ake-demand lahelo. Pankaj Jain aphan immediately trading license ingthan lap nangji. Diphu ahithi along chot kali, Karbi Anglong along masi alangliphan bepar beha keklem abarsai abangke ingkir chek nangji pusi nelitum demand lo. Lapen MK Traders lapen NK Traders amen pen alangli Medical Department along contract akam do-an ke alangli si cherai laplo. Halaso MK Traders lapen NK Traders a-business registration tame ingthanvek nangji pusi nelitum dak sodak pen itum churi ri dun. Lapen ke alangli Additional Joint Director Office along inghap inghap dam chek pen apot alangliphan arrest nangji pu ta nelitum, alangliphan jail beng nangji pu ta nelitum dak a-demand along. Lasi kedamtang arni nelitum tarik 9 arni, March tarik 9 arni nelitum memorandum submit lo. Lapen tarik 10 arni Diphu thana along alangli against nelitum FIR tame submit lo. Lahelo FIR lo gitu. La aber lo FIR lo. Hala ke amo nangpaklang memorandum lo. Labang ke FIR tarik 10 arni nelitum submit lo. Lalo. Pankaj Jain aphan Pankaj Jain. Case pidam puthak palo la. Case lo. La Diphu thana lo. Lapen alangli hadak inghap kanghap dam aphoto ta do nelitum lo. Dei, tala kamare photo. Lake ya. Halo ya, photo ta. Alangli inghap kang. Matha, ta number diam che. Alangli komatlo, Pankaj Jain komatlo. La medical department alangli akhi adat ma la, alangli ahem ma la, alangli department ma la. Dak dam pen alangli la tala kamari dam nangji he. Lasi Karbi Anglong arat lake chakche. Lasi alangliphan aron ateng pen ingsai vek nangji. Ingsaisi pulote Karbi Anglong arat thurpaksi, Karbi Anglong arat si ingsai vek. Atumi he jong sitame penang an social organization keklem asong japo asong japi atum vang pen alanglitum akulat inghap cheklo. Choro lo alangtum aphan ke. Mesenlo, pusi nelitum matha damlo. Sitame neli kachunri kangtung abang lahelo. Labangso a-case along komane komane atum ke tangka ke-enpo alam kina nangklang. Lasi tangka ke-en abangphu atum prapjin pen tangka chevoi non pata neli ke social nemethang Facebook page pen ta neli chunrilo. He along kaheno dak atum nangkejapji along abangke tangka pen pelar nangne. Lake kilu akam lo lake. Lasi non labangso inghap cheklo apotsi, komane jongsi labangso tala nangkangpu abang do pulote, alanglisi khei ahutur pu itum pangthek nangkok. Lapen khei ahutur aphan itum dim chak nangne. Lasi lake seriously lo lake, lo lake. Komane jongsi labangso tala nangkangpu abang do pulote alanglitum aphan Karbi Anglong pen boycott ya nang. Non ingkir dalo ingkir biar nangpo. Aron ateng pen ingkir biar nangpo. Alangliphan nelitum rat a-demand ke lahelo. Amu heta neli pulo. Immediately la trading license nangthan vek nangpo. Dak komane ahem asor atum Karbi pu amen pen dak nangchijok ni lake nang ave. Lake kisung lo. Komane adon rap atum, don rap pu amen pen la nangchijok ni ladak emotional nangchepaklang ni lake nang ave. Lake akisung along ke jongsi nang-arjap. Alanglitum ta nang-arjap dun nang. Alangtum adon rap atum ta nang-arjap dun nangpo lake. Khei akisung. Jongsi Karbi pulo tangte. Karbi aphan chinghon do, Karbi aphan aman pi pusi ke neli ke dei. Jongsi Karbi aphan aman pi pulote, Karbi pu methang mang chini atum an ke nang-arjap dun vek nangpo. Lasi labangso kachesong along ke, dak kacheplak avedet nangji, dak song dhorom chipupedet nangji, itum khei pu aphan matha pensi, ilitum labangso kachesong abang ke pame nangji. Pini chetherak nangji, inut angta keche so ajoine si itum. Ilitum non Diphu ahithi along inut Pankaj Jain pu, piri kejor abepari. Alangli kedamtang March tarik 2 Medical Department along Additional Joint Director Office along dam pen, tala chepon pen, inghap dam chek. Laso alam nelitum solangdo paper alongsi nelitum longlo. Si ko-an ahok ma pu nelitum adung an pelelo. Humri damlo. Additional Joint Director Office an. Hadak pele rok pen, hadak kam keklem abangphu bangphi atum pen chingki than pen nangthandunlo. Ahoklo. Pankaj Jain amonit jiwan pen dak office along nangthap cheklo pusi, pada pon tame kardang alam nangthandunlo. Lapen la-anchot ta kalilang, laso Pankaj Jain si non abangke medical department ke ahemphu lo pu ta nangthandun. Athema ahemphu ma, ahemphu lo pu kepudam athema lapu helo, Pankaj Jain si sakuri kipi ajakong, sakuri kipi ajakong. Pankaj Jain si sakuri ke transfer ajakong kado. Pankaj Jain alongsi sakuri promotion ajakong along, alongsi do pusi itum arjulong. Lapen ke recently inut Sunny Singh pu dak Karbi Anglong ami ta kali, alangli kata fourth grade sakuri ke jordetlo, idetlo pu ta lata arjulong. Labangso alam ahok kachini aphan pura angkung nelitum Joint Director Office tame damlo, hadak dam pen hadak tame laso athaksi alam thu bang nanglonglo. Sita chokomar atum abang kaphere non abangke, alangtum pen nangthanlo pu helo, nelitum jongsi lamthe isi bak ningjelo pu tangte, nelitum aphan nang transfer pu, nelitum action nang-en. Laso pen apot nelitum kamatha sungpung don atum pusi nangthanlo. Lasi nelitum chingki than-ek pen langdamlo, Pankaj Jain abangke inut dadagiri a-type si alangli kam klem. Tangte Pankaj Jain komatlo? Pankaj Jain lake ningkan 15 aphrang ke labangso dukan asap alang dak pir kejor atum abangphu alangli. Labangso amonit si non ke Karbi Anglong Medical Department ahemphu kechikrong pu komatlo shak. Medical Department lake Pankaj Jain alangli jongjong athi adat ma. Medical Department EM do, CEM akehai do. Da. Sitame non itum kachingdam athe, alamthe abang lo pu lo. Labangso Medical Department Pankaj Jain ma kasurrender det abang si an kaprek kali. CEM Tuliram Ronghang akehai, lapen ke EM Surjya Rongphar akehai pusi nelitum birta long. Alanglitum jongsi alangliphan authorize pipe pusonte, labangso amonit lapuson chiplang ahi. Lapen ke Karbi Anglong arat ta chini nangji, la medical department ke lake mane jongjong arleng kethe a-department kali lake. Rat a-department lake. Pankaj Jain ke helopik alam lake. Lasi nelitum abang lapuson asai langno keklem along abang ke chechak ding keheno pu pen ajoksi nelitum nangbarlo. Nelitum Joint Secretary aphan memorandum alo submit damlo. Tarik 9 arni a-memorandum ta lahelo. Pankaj Jain aputhak lahelo memorandum ta. Mo nangtum nangpi. Labangso memorandum along itum ketokdun lahelo. Itum a-demand lahelo. Pankaj Jain aphan immediately trading license ingthan lap nangji. Diphu ahithi along chot kali, Karbi Anglong along masi alangliphan bepar beha keklem abar sai abang ke ingkir chek nangji pusi itum demand lo. Lapen MK Traders lapen NK Traders amen pen alangli medical department along contract akam do-an ke alanglisi cherai laplo. Halaso MK Traders lapen NK Traders a-business registration tame ingthanvek nangji pusi itum dak sodak pen itum churi ri dun lo. Lapen ke alangli Additional Joint Director Office along inghap inghap dam chek pen apot alangliphan arrest nangji pu ta nelitum, alangliphan jail beng nangji pu ta nelitum dak a-demand along. Lasi kedamtang arni itum tarik 9 arni, March tarik 9 arni itum memorandum submit lo. Lapen tarik 10 arni Diphu thana along alangli against nelitum FIR tame submit lo. Lahelo FIR lo gitu. La aber lo FIR lo. Hala ke amo nangpaklang ma memorandum lo. Labang ke FIR tarik 10 arni nelitum submit lo. Lahelo. Pankaj Jain aphan Pankaj Jain. Case pidam aputhak palo la. Case lo. Kota lo Diphu thana lo. Lapen alangli hadak inghap kanghap dam a-photo ta do nelitum lo. De, tala kamare photo. Lake ya. Halo ya, photo ta. Alangli inghap kang. Matha, tanam badiam che. Alangli komatlo, Pankaj Jain komatlo. La medical department alangli akhi adat ma la. Alangli ahem ma la. Alangli department ma la. Dak dam pen alangli la tala kamari dam nangji he. Lasi Karbi Anglong arat lake chechakche. Lasi alangliphan aron ateng pen ingsaivek nangji. Ingsaisi pulo Karbi Anglong arat thurpaksi, Karbi Anglong arat si ingsai pen. Atumi he jong sitame penang an social organization keklem asong japo asong japi atum vang pen alanglitum akulat inghap cheklo. Choro lo alanglitum aphan ke. Mesenlo pusi itum matha damlo. Sitame neli kachunri kangtung abang lahelo. Labangso a-case along komane komane atum ke tangka ke-enpo alam ke nangklang. Lasi tangka ke-en abangphu atum prapjin pen tangka chivoinon pu ta neli ke social nemethang Facebook page pen ta neli chunrilo. He along kaheno dak atum nangkejavi along abang ke tangka pen pelar nangne. Lake kilu akam lo lake. Lasi non labangso inghap cheklo apotsi, komane jongsi labangso tala nangkangpu abang do pulote alanglisi khei ahutur pu itum pangthek nangkok. Lapen khei ahutur aphan itum dimchak nangne. Lasi lake seriously lo lake, lo lake. Komane jongsi labangso tala nangkangpu abang do pulote alanglitum aphan Karbi Anglong pen boycott ya nangji. Non ingkir damlo, ingkirver nangpo. Aron ateng pen ingkirver nangpo. Alangliphan nelitum rat a-demand ke lahelo. Amu heta neli pulo. Immediately la trading license nangthanvek nangpo. Dak komane ahem asor atum Karbi pu amen pen dak nangchijok ni lake nang ave. Lake kesung lo. Komane adon arap atum don rap amen pen la nangchejokdun ladak emotional nangchepaklangdun la kenang. La khei akesung along ke jongsi nang-arjap, alanglitum ta nang-arjapdun nang. Alangtum adon arap atum ta nang-arjapdun nangpo lake. Khei akesung. Jongsi Karbi pulo tangte, Karbi aphan chinghondun, Karbi aphan aman pi pusi kaningje ke dei. Jongsi Karbi aphan aman pi pulo tangte, Karbi pu methang abang chini atum aphan ke nang-arjapdun ke nangpo. Lasi labangso kachesong along ke dak kacheplak avedet nangji, dak song dhorom chipupedet nangji, itum khei pu aphan matha pensi ilitum labangso kachesong abang deng pame nangji. Pini chetherak nangji, inut angtan keche aso ajoinesi itum tala kebon arni pen jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen alangtum aron ateng kam klemra alangliphan arrest det, alangli aron, alangliphan aron ateng ingsaidet pusonte pini chesong kenang masi ave. Lasi chetherak meme Karbi Anglong Autonomous Council dokok seta pini kaike mata ason dino ten kachesong nang. Lapen kedamtang arni Doctor Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong kevang ahut alangli ithe alam kejun dak alam keningje do. Abangphutin Karbi atum ta lake aning chibi nangji. Dak Cancer Institute along non kangpupo, sakuri alam komane media atum arjudunlo. Lapen komane asong nungke dak sakuri kelongji aphan kachesong do pu ta pulo. Amatsi kopilo Himanta Biswa Sarma kaningje Chief Minister, alangli pulo kachesong ke aning dokde pusi kipu. Dei, kachesong ke aning dokde pusi alangli kipu. Are kachesong aning dokde pulo tangte a-meaning artho kopilo? Dei, artho abang ke lahelo, itum rat atum ke democracy aron ke follow nangnelo. Rat atum angho chinghi phet nangkok. Pen rat atum ke freedom avelo. Alangli kaningje lingsi klem nangpo pu angthek ta dak nangpaklang. Lasi labang ke democracy karkan lapen Article 19(1)(A) karkan abang ke lake itum dun dokde. Itum rat atum aning kephophe, rat atum a-demand sorkar aphan itum chohangdunlo, chepaklanglo lake. Sitame ning kehang alam, ning kephophe alam sorkar aphan chethan longle pulo tangte lake democracy kali kali. Lasi non labangso Cancer Institute along tame sakuri keklang alam do, laso alam abang kedip joi aphansi lason chesong nangne pu nangkeningje lo. Lasi lake kroikre. Lapen non sitame labangso ta la isi kachesonglo. Pankaj Jain aphan immediately arrest nangji, trading license ingthanvek nangji, lapen ke alangli business registration do-an abang ingthanvek nangji. Kali pulo tangte netum ke kachesong abang ingtonte lo lahai. Amu nangli pu ajahak atum ke tangka ke-en do pulo si kono lapen ke komat alongsi tangka ke-en lo? Nelitum arjulonglo, abangphu amen ta arjulonglo, chinilo nelitum, seta netum emek hini pen theklongle. Sitame netum isi suspect dolo, 99% atum tangka enlo pusi netum suspect. Lasi hala abang 100% ketheklong anlo te netum amen aningje dak. Komat along pensi ke-en-iklo? Nelitum abang jirpo atum pen nangthanlo. Tangka ke-en abang he, lake Pankaj Jain pensi enlo. 15 lakhs pu, kalilo. 15 lakh. Lasi non abang ke lahelo, labangso kachesong along komane aso atum jongsi nang-arjapdun ahedetlo pulote, halatum henlo pute itum pangthek mimi. Labangso kachesong along jongsi dak social organization KSA do, dei, UKSA do, prekjam prekjam asong dak KSYC do, prekjam prekjam asong dak do. Lahai hui kadokave atum aman kedo asong atum jongsi labangso kachesong along arjapdun ahedet, alamthe chepaklang ahedet pute, rat atum chini melo, alangtum tangka pen chelardet tahai lo puta itum mumthi melo. Even media atum aphan tame 10,000, 10,000 kebak puta alam ta arjulong. Hala te emek hini pen theklongle. Labangso alam ke kepangsai aphan media atum aphan sitame penang ana media atum aphan 10,000, 10,000 kipi chudengdun atum ta do puta arjulong. Lasi media atum aphan chuniri lalo nangtum en chivoi pinoi. Labang ke isi abang ke labangso kachesong alongsi komane media, komane media house atum jongsi labangso aputhak paklang haihedetlo pulote hala dak pen ta itum nepdunji. Monit ke alam pen kali, akam pensi monit pangthekdunji. Itum le tharve arong ilo te itum ta dei. Athe pasi pa, athe nangklanglo te, o laso tharve ke mesen, laso tharve ke helo pu itum pangthekdunji ke. Lasi non abang ke alam kimi chokchok kelo. Akam nangklemdun ma nangklemdunde ma, ladak pen itum pangthekdun. Athe labangso Pankaj Jain abang ke kachini ateng pulote CEM aphanta alangsi athaksi do pusi. Lapen ke medical EM aphanta alangsi athaksi do pusi. Lalo pulote alangli inut kethe pi kedonlo. Dei, Karbi Anglong alangsi ahemphu lo. Lalo pulote labangso kachesong kejoi keji kali. Sitame Karbi Anglong arat thurpaklo pulote kichu chete. Lasi lahelo itum chini. Nanglitum ahin pen chini ateng pote Pankaj Jain komatlo? Department amonit ma mate authority amonit lo? Pankaj Jain ke department amonit ta kali, authority amonit ta kali, alangli ke pe ri ke-yor bepar keklem vang puchot. Sita non abangke alangli aphan abangke la medical ke lake alangli sahem thu asonsi. Pinda ba pen chini ateng kono abangke medical department ke alangliphansi jordet. Komatlo kejor ke? Kejor ke lake kaprek kelo lake. CEM Tuliram Ronghang kehailo, lapen ke Surjya Rongphar EM kehai. La kali puson la Pankaj Jain lason klem ahe ke. Matha, sakuri transfer ajakong ta alang alongsi do pulo ke dei. Sakuri kipi ajakong ta alang alongsi do pulo ke. Pankaj Jain alongsi do pulo ke. Non ta sakuri alam ke dak the-o do. Ma netum inquiry bomlo, arju bomlo, lata nangklangpo. Alangli. Nangtum hum ta nami, Nishan Jain, Sunny Singh pu. Sunny Singh pu abangphu ke sakuri jon alo, fourth grade. Ta pini arni an ta office attend te bilang. Ta alang salary chudo. Netum chinine, lasi non arju bomlo. Matha nanglitum. Alangli sakuri ta office damde pinsi non salary withdraw bomlo. Alangli join alo, ta pini arni department asor theklongle lang pusi nangthan dun. Laso alam ke ahoklo ke, nangtum damra inquiry dam tame. Ke labang, laso abang, labangso amonit komatlo sakuri kipi ke. Ya? Lata Pankaj Jain lo la. Matha nanglitum. Lahelo, lasi la-an ajakong dolo pulote lake alangli si ahemphu lo. Kalima kalang. Athe jongjo amonit, sadharon amonit ke pilo, sakuri kipi ajakong ta ave, transfer ajakong ta ave ke. Lasi labang ke chokchelo, labangso BJP government nangkacharilo pu pen ke, bang akhei aphan aman aping pide long chot ma ington melo.